Pulang lam suku tu nai tonglai tahu teh buku sono Alto Entertainment YouTube channel lo thumbnail le tai jolung nuro busi ma kana teh sama kana kha khalai tini ni o video wo tahu teh buku song 2028 Bidhan Sabha vote ngai teh afro sabo chini o Tripura rajyo wo CM chanai tabuk norong no omo no sabai sukuru bai serai ke sawai khana rawana tahu teh buku song tabuk present no je CM sawai tonglai hinggang ke Dr. Manik Saha 2028 hinggang ke sabo CM ngai 2028 hinggang ke chini bubagra bo CM ngai bubagra sak bai thang bo saka 2028 hinggang ke ang no CM ngai hne tangai hinggang ke chini Tiprasa ro thanjang mani bising tei ang CM ngai hne bo saka tamo hinggang ke Tiprasa do pharok thanjang hinggang ke chini o Tripura rajyo wo CM bo chini borok no ngai hne bo saka Fiaba tabuk suk jora tei chini Tiprasa rok 100% no 70% thanjang kha te 30% thanjang yakho aboni bagui no bubagra sawo tabuk social media bo belai kheno information kaham reu tongo Tiprasa lukurok no tangai hinggang ke te 30% lukurok jesa khano thanjang nani bagui thanjang hinggang ke chini o Tripura rajyo wo CM chini borok no ngai hnei phiaba bubagra belai khena sai togui tongo chini o Tripura rajyo wo CM chini borok no khairinani bagui bubagra ni khoktei sing khanai mangkha bubagra sawo ang no CM ngai hnei tangai hinggang ke Tiprasa rok no thya sakni bagui no bo nai thangnai hnei tangai hinggang ke chini o Tripura haste wo Tiprasa lukurok belai kheno thokai jakha tei bo togo khlaiei botharjak baikha gobang machini Tiprasa lukurok no botharjakha amono nogui bubagra belai kheno dukho nangjakha tangai hinggang ke chini borok CM wngmaya ni bagui power kom khai tonjago jaga chini borok rok botharjago a botharjakmani mungsa justice manya mungsa salaijakya aboni bagui no bubagra bokha dukho nangjagui jit nangui bo saka o Tripura rajyo wo ang no CM wngsinai hnei hingka hingke tahu tei bukhuk song 2028 Bidhan Sabha vote ngnai afro hingka hingke tabuk chini Tripura rajyo ni mukhyamantri rok bebak no change wngbainai norok to nugui no mangkhana chini o Tripura rajyo wo tabuk bwswk kai gunugul wngui tong hingke belai kheno uanama singsa tangai hingka hingke norok o ADC vote norok nugui mangkhana chini Tiprasa rok 24 ta seat bai kwplai ongo naila oro se uskai 24 ta seat tlangjak hingkai te 7-8 ta seat tlangnani tamo bepar ba ahaino manthangnai abo Tiprasa thangjak tongkha hingkai hingka hingke chini o Tripura haste o bo chini borok no CM sawai mano tahu tei buhuk song no buji makaran kha khalai tini o video no paithak jora video no naithokmani bagui no belai ke hambai।